Nyob zoo, ntawm no kuv yuav los tham ib zaj dab neeg hais txog Nkauj Nog thiab Sim Nab txoj kev sib hlub. Hais txog Nkauj Nog ces yog ib tug ntxhais txom txom nyem ua liaj ua teb, niam thiab txiv tuag tag nrog niam yau nyob lawm xwb. Niam yau tus ntxhais hu ua Paj Yeeb, kuj ua nrhee no nrog nkawd nyob ua ke. Hais txog li ntawm Sim Nab ces yog ib tug tub huab tais kav tag nrho lawv lub nroog, lub nroog Vaj Paj Dawb. Tau hu lub nroog Vaj Paj Dawb los lub sij hawm no 30 ntawd cov paj dawb uas nyob rau hauv lawv lub nroog no tawg dawb paug mus puv roob puv hav. Yog li no lawv thiaj li hu lub nroog Vaj Paj Dawb uas yog muaj tus huab tais Vam Kub uas yog tub huab tais Sim Nab nws txiv thiab ntag. Tub huab tais Sim Nab nws txiv thiab nws niam, nkawd twb tau sib ncaim lub sij hawm thaum uas nws yau yau lawm. Yog li no nws txiv thiaj li muaj nws thiab nws txiv nkawd ob leeg nyob rau hauv lub vaj loog huab tais xwb. Hais txog li ntawm Nkauj Nog ces yog ib tug ntxhais ua liaj ua teb. Muaj ib hnub ces tub huab tais Sim Nab nws txiv thiaj li tau hais kom tub huab tais Sim Nab thiab nws ob tug thawj pab ntseej uas yog tub teg tub taw sab xis thiab sab laug nrog nws, nrog rau muaj plaub tsib leeg thawj tub rog, lawv ua ke xa lawv ib co nyiaj kub mus rau ib lub nroog. Yog li no hnub no tub huab tais Sim Nab thiab nws cov tub rog lawv thiaj li tau caij nees tuaj mus. Lawv caij lawv khiav ceev kawg nkaus li. Lub sij hawm uas lawv tuaj txog rau hauv Nkauj Nog lawv lub nroog, Nkauj Nog nws tab tom mus ntes cws thiab ntes me nyuam ntses tom kwj ha, tom hav liaj. Thaum uas nws los txog rau ntawm kev tsheb, nws tsis nco qab saib, nws thiaj li tau los ua rau cov thawj tub rog cov nees lawv ceeb, ua rau cov nees yuav luag dhia mus tsuj nws. Thaum no ob tug tub rog thiaj li rub kiag ob tug nees ntes nres kiag rau ntawd thiab hais tias, Koj tsis ntshai tuag los? Yog ua li cas tsis ntsia kev li? Thaum no ces Nkauj Nog thiaj li zaum kiag rau hauv av thiab pliab qis qis hais tias, Kuv thov txim thiab thov nej zam lub txim rau kuv thiab, nej tsis txhob ua li cas rau kuv. Twb yog hais tias kuv tsis nco qab pom nej lawm xwb. Thaum no ces tub huab tais thiaj li hais tias, Tsis ua li cas. Ces tub huab tais txawm nqis kiag nws tus nees. Nws nqis kiag nws tus nees tag nrho ces nws thiaj li los hais rau Nkauj Nog hais tias, Koj puas ua li cas tus muam, sawv tau lawm? Thaum no ces cov thawj tub rog sawv daws thiaj li hais tias, Tub huab tais, koj puas paub hais tias tej ntawm koj yog neeg txom nyem xwb na, koj tsis txhob mus chwv lawv, vim lawv yog ib co neeg uas qias qias neeg xwb na. Thaum no tub huab tais thiaj li hais tias, Cia li kaw neb ob lub qhov ncauj, kuv twb tsis tau qhia kom neb mus ua ib co neeg uas tsis txawj xav hais lus li neb ne. Lub sij hawm no Nkauj Nog thiaj li hais tias, Kuv tsis ua li cas tub huab tais. Thaum no ces tub huab tais Sim Nab thiab lawv thiaj li tau nce tsuag tsuag lawv cov nees ces lawv thiaj li tau xa lawv cov khoom txuas mus ntxiv lawm. Hais txog li ntawm Nkauj Nog ces Nkauj Nog kuj los txog rau tom tsev, nws los muab nws cov ntses nchuav rau hauv lub hub dej ces nws ho hais tias, Cov me nyuam ntses thiab cov me nyuam cws, nej ntxim hlub tshaj plaws li. Nej puas paub no, kuv txiv, thaum kuv txiv tsis tau tuag, kuv txiv ib txwm hais rau kuv hais tias, yus yog ib tug neeg zoo lawm, yus ua yam zoo ces muaj ib hnub twg yam zoo yeej yuav rov qab los rau yus. Yog li no kuv tseem cia siab thiab tos. Nws tham li no tag ces nws txawm muab cov me nyuam ntses, cov me nyuam cws uas tsis tau muab tso rau hauv lub hub dej txawb rau ntawm lub rooj, nws thiaj li nkag los rau hauv tsev ntawm qhov rooj, nws tsis nco qab saib. Ces nws los txog rau ntawd niam yau thiab niam yau tus ntxhais nkawd zaum nyob rau ntawd. Nkawd mas hnav zoo zoo, hnav tshiab tshiab ntoo kaus mom haib haib xwb. Tab sis hais txog Nkauj Nog ces nws tsuas hnav ib ce khaub ncaws dog dig, ntoo ib txoj phuam xiav xiav nyob rau ntawm nws lub taub hau xwb. Nws los txog ntua rau hauv tsev ces niam yau thiaj li hais rau nws hais tias, Nkauj Nog, koj mus dab tsi lawm? Ua li cas tsuas paub hais tias mus lees thiab mus loj leeb, mus ncig cuav zos rau ub rau no xwb, es yuav tsis xav hais tias yuav los nrhiav nyiaj? Koj puas paub hais tias tam sim no peb txom nyem heev li? Txij li thaum koj txiv tuag tag ces peb lub neej nyob txom txom nyem xwb, tsis muaj mov noj nrhiav rau ub rau no. Tsis tag li ntawd, mus txhom ntses thiab txhom cws los pauv los koj twb mus txhom tsis tau. Koj puas paub no, peb txom nyem txog rau qhov hais tias kuv tus me ntxhais Nrhee, nws tau mus ntes ntses thiab ntes cws kiag lawm na, txog rau qhov hais tias nws twb tsis yog tus neeg nkeeg thiab tshaj lij hais txog qhov uas ntes cws thiab ntes ntses zoo li koj na. Koj puas paub hais tias koj lub txim yog dab tsi no? Ces tus niam yau thiaj li muab kiag ib tug pas coj los nplawm kiag Nkauj Nog. Thaum no Nkauj Nog thiaj li zaum kiag rau hauv av thiab quaj quaj hais rau nws yau hais tias, Kuv thov koj, thov koj niam yau, kuv thov txim, twb yog hnub no kuv yeej mus ntes cws lawm tiag, kuv twb coj los cia rau tod, tab sis tsis paub xyov yog ua cas tub sab muab nyiag lawm. Ces thaum no niam yau tus ntxhais hnov nws tsis zoo siab, nws thiaj li hais tias, Ntuj, cas yuav txawj dag luaj li. Leej twg niam yuav tau nyiag na kuv niam? Nkauj Nog hais li no ces txhais tau hais tias kuv yog tus nyiag lawm. Vim lub sij hawm thaum Nkauj Nog mus ntes los ces Nkauj Nog ob leeg nyob rau ntawd xwb, yog tsis pom lawm nws hais li no ces txhais tau hais tias yog kuv lawm no mas. Cia li muab nws nplawm kiag. Thaum no Nkauj Nog niam yau thiaj li muab tus pas los nplawm Nkauj Nog hav heev, ua rau Nkauj Nog ib ce tej kav tes kav taw ces siav tag liab ploog. Nws quaj quaj, nws mus rau tom nws cov me nyuam ntses thiab me nyuam cws, nws mus nrog lawv tham thiab mus hais lus rau lawv kom zoo nws lub siab thiab daws txoj kev chim kev mob. Ho hais txog li ntawm tub huab tais Sis Nab ces nws twb xa nws cov khoom mus rau pem ciam teb tag lawm ces nws tig rov qab los mus rau hauv nws lub nroog. Thaum nws los mus txog ces nws txiv pw ua pa suj soom nyob rau ntawm txaj, nws los txog ces nws thiaj li tau los hawm kiag nws txiv thiab hais tias, Os kuv txiv, kuv twb mus ua hauj lwm raws li peb lub luag hauj lwm tag lawm os, es kuv twb rov qab los txog lawm. Thaum no nws txiv thiaj li hais tias, Koj los txog lawm ces zoo siab os me tub. Yog li no txoj hauj lwm uas koj mus ua nws puas yooj yim thiab? Thaum no tub huab tais thiaj li hais tias, Yooj yim kawg os kuv txiv, kuv ua tau kawg. Ces thiaj li muaj ib tug tub rog thiaj li tig loo tom lub qhov rooj los hais rau nws tus tub sab xis hais tias, yog muaj neeg tau nyiag lawv cov nyiaj uas lawv xa mus rau ciam teb tag lawm. Ces tus tub rog ntawm no thiaj los qhia rau tub huab tais Sis Nab hais tias, Tub huab tais, twb yog hnov ib qho xov hais tias cov khoom uas peb tau xa mus rau lub nroog ntses, thaum no muaj tub sab twb tau muab nyiag tag lawm. Yog li no yuav hais li cas xwb? Ces thaum no tub huab tais Sis Nab nws txiv tus thawj tsav xwm thiaj li tawm ncauj lug hais tias, Txiv huab tais, vim yog peb tus huab tais tsis khov lawm, es lawv thiaj li ua saib tsis taus peb li no. Yog li no, qhov tseem ceeb tshaj ces peb tus huab tais yuav tsum yog tus uas khov kho, tab sis koj zoo li no lawm yuav ua li cas? Thaum no ces tub huab tais nws txiv thiaj li hais tias, Nej tsis txhob txhawj, txawm hais tias kuv zoo li no lawm los kuv tus me tub Sis Nab nws yeej los sawv tam kuv qhov chaw tau kawg. Txuas ntxiv tom ntej no mus ces nws yuav los sawv tam kuv qhov chaw uas yog huab tais saib xyuas peb lub nroog. Thaum no tus txiv tsav xwm thiaj li rov qab hais tias, Huab tais, hais txog tub huab tais Sis Nab nws tseem yog ib tug neeg uas hnub nyoog mos heev li, thiab nws tseem tsis tau muaj neej, nws yuav los ua tsis tau tus huab tais. Tag nrho niam txiv laj mej pej xeem ib tsoom huab tais sawv daws yuav tsis ntshai txog nws lub peev xwm. Yog li no, yuav tau nrhiav ib tug poj niam rau tub huab tais tso. Ces thaum no huab tais thiaj li hais tias, Yog lawm, me tub, koj yuav tsum tau nrhiav ib tug poj niam rau koj. Ces tub huab tais Sis Nab thiaj li teb kiag tam sim ntawd hais tias, Tsis tau, kuv txiv tseem muaj mob ntsuj ntsuav zoo li no, yog li ntawd yuav tsis yuav poj niam rau kuv. Yog ua li cas koj tseem muaj tsab peev xwm los hais tau lus ntawm ko thiab? Thaum no ces nws txiv thiaj li hais tias, Me tub, tsis txhob hais li koj, thawj tsav xwm hais li ntawd los nws yeej muaj tseeb thiab. Koj tsis muaj ib tug poj niam, ces luag leej twg lwm leej lwm tus los lawv yeej saib koj tsis rau nqi. Txawm tias koj lub meej mom yuav qis qis li ib tug me nyuam yaus xwb los yog koj muaj ib tug poj niam lawm, thaum no koj lub neej khov kho ces leej twg los yeej ntshai txog koj. Yog li no ces huab tais thiab thawj tsav xwm nkawd thiaj li tau sib tham. Ho hais txog li ntawm Sis Nab ces nws tsis txaus siab, lawv thiaj tau sib cav ob peb los. Tub huab tais Sis Nab nws cav tsis yeej nws txiv thiab tus thawj tsav xwm, ces thaum no nws thiaj li tau tso rau nkawd xaiv raws li nkawd lub tswv yim nkawd txoj kev ntshaw lawm. Thaum no huab tais thiab tus thawj tsav xwm thiaj li tau sau ib co ntawv mus rau niam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tus hais tias, tsis hais yuav yog ntxhais huab tais los yog ntxhais pej xeem dog dig xwb, los yog leej twg tuaj mus sib tw nyob rau hauv vaj loog vaj paj dawb, es tub huab tais nyiam raug lawm no, los lawv yuav yuav los ua lawv tus niam huab tais, txawm tsis yog ntxhais huab tais los kav xij. Thaum uas huab tais tau tshaj tawm li no, thiab nws tau sau ntaub sau ntawv rau cov tub rog lawv nqa mus ncig zej zog thiab ncig tag nrho rau hauv lawv lub nroog no muab cev rau txhua leej txhua tus, tsis hais leej twg li yog muaj ntxhais ces kom coj tuaj mus sib tw no. Thaum no cov tub rog lawv tuaj mus txog rau hauv Nkauj Nog lawv lub zos, lawv tu hu tag nrho cov niam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tus tawm los thiab tus thawj tub rog thiaj li hais tias, xws li kuv muaj ib qho xov xwm zoo li no thiab, twb yog hais tias peb tus huab tais Vam Kub nws muaj ib rab xov thiab nws tau caw kom txhua leej txhua tus tsis hais niam txiv laj mej pej xeem los yog cov ntxhais nom ntxhais tswv ntxhais huab tais leej twg ho muaj rab peev xwm hais tias yuav tuaj mus sib tw nyob rau hauv vaj loog vaj paj dawb, txhawm rau qhov kom tau tub huab tais Sim Nab nws lub siab thiab tau ua nws tus poj niam. Peb yuav muab tsa ua tus niam huab tais nyob rau hauv peb lub nroog. Yog li no nej txhua leej txhua tus twb hnov lawm ces nej kav tsij npaj, xiab 15 lub hli nra nra tom ntej no ces nej kav tsij tuaj nyob rau hauv vaj loog nawb, txhawm rau qhov yuav tuaj sib tw. Lawv tuaj tshaj tawm li no tag ces lawv txawm rov qab mus lawm. Thaum no ces Nkauj Nog nws kuj npaj siab hais tias nws yuav mus seb puas tau ua niam huab tais. Hais txog li ntawm Nrhee thiab Nrhee niam nkawd ib niam tub los yeej cia siab txhawm rau qhov kom Nrhee tau mus ua tus niam huab tais ib yam nkaus thiab. Txij li hnub uas lawv tau tshaj tawm li no, hais txog li Nkauj Nog ces nws niaj hnub mus nrog cov ntses thiab cov me nyuam cws uas nws ntes tau mus cia tom lub hub, mus nrog lawv tham tej thaum zoo siab ces kuj luag, tej thaum tu siab ces kuj quaj. Tab sis Nkauj Nog kuj yog ib tug neeg muaj hmoo kawg nkaus thiab, txawm nws yog ib tug ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag xwb los nws yeej muaj cov tim tswv xeeb teb xeeb chaw uas yog nws yawg koob. Lawv tuag lawm tab sis tseem tshuav lawv tus ntsujplig mam huab xyw tseem nyob nrog nraim Nkauj Nog. Ho hais txog li ntawm Nrhee thiab Nrhee niam nkawd ib niam tub ces tsuas npaj tej khaub ncaws zoo zoo thiab npaj lub tswv yim hais tias yuav txiav cev khaub ncaws zoo li cas thiaj tsim nyog hnav mus rau hauv vaj loog huab tais. Txog kiag lub hli xiab 15 lub hli nra lawm ntag, Nkauj Nog niam yau thiab Nkauj Nog tus niam hluas uas yog Nrhee nkawd tab tom npaj tau ib ce khaub ncaws zoo zoo thiab yuav hnav tuaj mus no, ces Nkauj Nog thiaj li los hais rau Nkauj Nog niam hais tias, Niam, kuv yuav mus thiab. Yog li no neb puas kam kuv mus thiab? Ces thaum no nws niam thiaj li tsawv nkaus tau nkaus ib hnab ib vab txhuv uas muaj muaj cov quav nas ntau ntau muab rau Nkauj Nog hais tias, Xaiv kom tag cov quav nas ntawm no tawm es koj mam li tuaj, wb mus ua ntej lawm. Ces thaum no Nkauj Nog thiaj li hais tias, Aw, ua li os, kuv mam li mus. Thiab niam yau rov qab hais ntxiv rau Nkauj Nog hais tias, Yog hais tias koj yuav tuaj mus rau hauv vaj loog huab tais es hnav khaub ncaws li koj xwb no ces tsis txhob tuaj mus nawb. Tsam zej zog thiab cov huab tais sawv daws ho hais tias kuv yog ib tug niam yau uas siab phem thiab siab tsis zoo, tsis nrhiav khaub ncaws rau koj hnav no. Ho yog hais tias koj muaj khaub ncaws hnav zoo, muaj khau zoo rau lawm ces koj mam li tuaj. Thaum no Nkauj Nog thiaj li hais tias, Aw. Ces niam yau thiab Nrhee nkawd txawm mus lawm. Nkauj Nog thiaj li khaws nws vab txhuv ntawd khaws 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 ntev ntev tas zog, ntshe yuav muaj li ntawm plaub tsib xuab moos ntawd. Ces nws yeej khaws nws vab txhuv yuav luag tag lawm thiab tab sis tsis tau tag thiab. Yog li no nws thiaj li khaws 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 tag nrho lawm lauj, ces nws txawm hais tias nws yuav tuaj mus no, tab sis nws xav txog Nkauj Nog niam yau cov lus hais, ces nws thiaj li tau rov qab los zaum rau ntawm lub rooj, muab nws ob sab tes coj los puag rau ntawm lub xub ntiag thiab quaj quaj, xav hais tias, Ab, txom nyem tag npaum no kuv yuav mus los kuv twb tsis muaj ib ce khaub ncaws zoo hnav. Tsam kuv mus txog es niam yau ho cem kuv thiab niam yau nplawm kuv thiab ne yuav ua cas no? Ces thaum no Nkauj Nog nws thiaj li tau mus nyob rau tom cov me nyuam ntses nrog lawv tham tham tag ces nws txawm quaj quaj tas zog. Thaum no thiaj li muaj kiag ib lub khaub lig cua ua kob xim dawb, ya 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 kiv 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 ces cia li yees ntshis ua ib tug yawg koob laus laus tas zog hnav ib ce khaub ncaws kob dawb paug. Nws thiaj li hais rau Nkauj Nog hais tias, Ntuj, me ntxhais Nkauj Nog, cas es zoo siab los quaj ib zaug, quaj tu siab, ho quaj ho tu siab los ho quaj ib zaug thiab. Kuv mas tsis paub hais koj li lawm os, kuv cia li nyoo koj lawm thiab os me ntxhais. Tsis txhob quaj quaj mas, yog muaj teeb meem dab tsi cas yuav quaj tag npaum koj. Thaum no Nkauj Nog thiaj li tig loo los rau nws yawg koob, nws thiaj li hais tias, Yawg koob, nws yog koj los? Twb yog hais tias kuv yuav mus sib tw seb puas tau ua lawv tus niam huab tais, tab sis niam yau thiab Nrhee nkawd muab ib vab txhuv rau kuv khaws muaj cov quav nas ntau ntau es kuv khaws khaws ib hnub tas su li no twb tsis tau mus li. Twb yog kuv xav li no es kuv tu siab. Thaum kuv khaws tag lawm los tseem tsis muaj ces khaub ncaws zoo hnav, sab khau zoo rau, es kuv thiaj li quaj xwb os yawg koob. Ces thaum no yawg koob thiaj li hais tias, Me ntxhais, koj yuav txhawj dab tsi thiab tsis txhob quaj mas, ces rau yawg koob mam li pab koj los tau. Ces thaum no Nkauj Nog thiaj li khiav khiav los khawm nkaus yawg koob sab ceg thiab hais tias, Yawg koob, yog li no ces koj pab kuv thiab yog? Ces thaum no yawg koob thiaj li hais rau Nkauj Nog hais tias, Tau kawg os, tsis txhob txhawj, ces rau yawg koob mam li pab koj. Es ib tsoom viv ncaus tsoom niam tsoom txiv sawv daws, hais txog Nkauj Nog thiab Sim Nab txoj kev sib hlub ntu ib ces kuv tham xaus tsawg tsawg li no xwb thiab. Cia rau peb mam li sib ntsib thiab mloog nyob rau ntu tom ntej uas yog ntu ob seb Nkauj Nog ho puas tau mus sib tw nyob rau hauv vaj loog huab tais Vaj Paj Dawb.